Isabela Erica Liangco, Michael and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Aime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Dioch, Santiago Nereo and Joe Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosel, Prolan, Eric, Ivy, Matt, Gavi, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, Jem, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Alfred, Rose, Tina, Ona, Sikat, Almario family, Yoli Tayag, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Safanta, Edgar Gatus, Romeo Manlutak, Victor and Susana David, Ruby and Sylvia David, Rosario, Renato, Edwin and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Clarice, Heidi, Maria Angelica, Ervi, Jonalyn, Elaine, Mayvilin, Mark Josel, Mark Joseph, Mark Jessel, Marietta Mendoza, Cirulo Cuenco, Marjorie Jose Gopez, Charlotte Queen Yuson, Chris and Cona Morales, Gabriel Miguel, Gabriel Angelo, Princess Gabriel, safe trip nang Christian Louis David, Teresita, Renato, Rodrigo, Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora, Feliciano, Tubla, Oscar, Bustamante. Wedding anniversary nang RD and Julie De Dios, Rowen and Tricia Laksamana, birthday nang Eduardo Parico, Bernard Giao, Shaina Main Bitug, Jesper de la Peña, Francis Aduna, Maricel Bautista, Joshua Sason, Aurora Canlas, Resty Santiago, para king makapasubaling kayaduanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, George and Marlene Inco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph Marie, Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Maria Aurora Yuson, Frances Joy Ocampo, Jeffrey and Mercy Rabanon, Bong and Asmin Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerard Lasco, Christian and Jenaline Ignacio, Arceli and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Rain Jasper Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Ruth Ann and Leocris Manlutak, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Edmond Eliser and Erickson Ramos, Elisa Datu, Fatima Judith Rueso, Mark Ener and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Mercy and Lito David, Maria Aurora Palma, Edgardo Gasa, Juliana Sival, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Abner Eugene Gomez, Estrelita Clarita Ann, Marjorie Berinia Kayanan, Grace Kayanan, JT and Grace Roque, Jonah and Dennis Ocampo, Roa and Romeo Manlutak, Yet and AR Roque, Snooky Lasatin, Rodel and Jinky Manyalak, Dante Torres, Paul Torres, Joe Mendoza, Boyet Rexen, Roderick David, Kevin and Pam David, Jeff and Roxanne Ginto, Rainiel and Marie David, Juliana Sibal, Para king malagwang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jormar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Obstin, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Gabriel and Eda Baleti, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Jeffrey Reyes, Teresita Regala, Anthony Gozum, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo David, Joe Tantenco, Marsing Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Baby San Antonio, Richard and Gilbert Cuenco, Jamie Sapalicio, Miko Sicharing, Leonardo De Seti III Sicharing, Rafael David, Luz Viminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Bless and Mary Heather Hinco, Renz Ireland, Martin Ruben Punsalan Jr., Kelsey Miabel Bautista, Efren Reyes, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Rafael David, Luz Viminda Basco, Frandy, Maria Aurora and Bella Yuzon, Raul Lenny Gozum and family, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Miguel David, Paulo Kenneth Nalus, Kobe Justin and Calvin Vitug, Humphrey Heroso, Nedi Macalino, Rosario Gilas, Lea Gonzalez, Karina Cubacub, Diane Christy Jones, Gabriel Ragones, Eda Belen, Rita Chionco, Victor Manabat, Luciana Tarok, Lucina Tarok, Charito Villanueva, Richard Cuenco, Gilbert Cuenco, Ernesto Go, Adelaida Sibal. Para king kapayapan ding kaladua da ri Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Angela, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Arlon, Delfin, Caleb, Lorenzo, Jel, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Raligio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Ambilina, Among, Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Maylin, Magdalena, Berta, Marivic, Norma, Antonio, Maria, Christopher, Brol, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Jerry, Elpleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Carlos, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Francisco Senior, Raquel, Conrado, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Maria, Mario, Archie, Jerry, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Adolfo, Normita, Reggie, Jove, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Senior, Adelaida, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Henare, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Lading, Karing, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Juan, Domingo, Tarcisio, Norman Evangelista, Ernesto Senior and Junior, Consolacion Dayrit, Carlos Dayrit, Aurelio, Consolacion Dayrit, Catalina Pascual, Remigio, Juanta, Luciano Senior, Luciano Junior, Elizabeth Canasa, Corazon Serrano, Filomeno, Angel, Ronald, Guillermo, Rosario, Natividad, Onofre, Julita, Isabelita, Roel, Ezekiel, Andrea, Pablo, Josefina, Siliro, Regina, Arsenio, Arsenio Co, Anselma, Jose, Joel, Lodi, Angel, Gabriel, Simon, Rowen, Jasmine, Zenaida, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lena, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Consolacion, Rodolfo Nulud, Rebecca, Wency Olalia, Leocadio, Beatriz, Tomas, Selenia, Jose, Francisco Miguel, Josephine Dare, at para karing anggang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na pu karetang ala nang makaganaka karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King aldo iti, tuturu nang Jesus kekatamu, king aliwa ing lulub king asbuk ning tau, ing makarinat keya. Nune itang lulwal king asbuk na. Ing kalinisan a pusu't pilubluban, manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim mu naman pu. Ngeni, ban maging tamung karapat-dapat pagmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pauli ning kapamintuan nang Jesus a kekang Anak at Talasuyu, binayu me ing metung yatung menabu king pamikasala. Itimawa mu kami king kasalanan, at pagdala mu kaming tulang manatili kapilanman. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Karing aldo reta, ing kabantugan nang Solomon, abalita ning reyna ning Saba. Inya iti, migsaria ya kang Solomon, ba neng panyubukan karing mangasakit nang kutang. Migdala yang binang maragul a kayamanan king pamamunta na Jerusalem. Dakal a kamelyong kargadung kondimento, dakal a gintu at diamante. Karas na kang Solomon, inapag na keya ing sablang buri nang sabian, at i Solomon atin yang makasadyang pakibat king sablang kutang na. Metung man alang masakit karing keyang kutang a e na mo agyung melinawan ning hari. Inyang ikit ning reyna Saba ing sablang kabiasnan nang Solomon, ing palasyung telakad na, ing pamangan a yapag da king lamesa na, ding tuknangan para karing keyang opisyal, ing masanting dang pamiyayaduangan ding mangasiwa king palasyu at reynu, ing karelang uniporme, ding keyang binero, at ding ain a durulukan a daraun da king templo ning Ginu, e abut paniwalan angga king asabi na king ari, ing sablang abalitan ku karin king kakung reynu, tungkul king keka at king kabiasnan mu, tutu pin pala. Anggang e ku miras at tengalan ku karing sarili kung panimanman, e ku agyung paniwalan ing pemalita ra kaku. E man pala kapitna ing sasabian da ring kabiasnan at kanawan, tatagpusan mung e palak ing abalitan kung tungkul keka. Pangasaya ra ding abe mung babae, kapalad da retang ipus a parating magsilbi keka at daramdam king kekang kabiasnan. Mipuri ya ing Ginu a kekang Dios, a migkalub keka kaniting kalam, at milukluk keka king trono ning Israel. Pauli ning alang kupas a lugud ning Ginu para king Israel, gewa na kang ari, ban ipairal mu ing batas at katuliran. Kaybat, inampangan na neng dinalan a 20 talentong gintu, at dakal a kondimento at diamanti ing ari. E na mikadakal pang kondimento a anti kaniting binye ning reyna ning Saba kang Aring Solomon. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing ipakibat tamu pu, ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papairal, papalwal. Ulitan taya pu. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalwal. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu at ing kekang katuliran, anti ing aldo ning kaugtuan. Pakibat pu. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalwal. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalwal, at ing keyang dila, iyapse na ing katuliran. Ing batas ning Dios, king pusu na atyu ya, keya yang tutuparan king pamibie-bie na. Pakibat pu. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalwal. Ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan, ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan no ning Ginu at iligtas. Ikabus no karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Pakibat pu. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalwal. Ituru mu kaku ring kekang dalan, O Dios ku, at tairan mu ku king kekang katutuan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inaus na lang Jesus ding dakal a tau, at ngana karela, Iko ngan, makiramdam ko kanaku, at tingiran yu. Aliwa ing lulub king asbuk ning tau ing makarinat keya, nune itang lulwal king asbuk na. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Inyang likwanan na la ring kekaldan, melaus ya king bale at kitnan de ring alagad na tungkul king talinghaga. Pekibat nang Jesus karela, E yu naman wari aintindian? E yu wari balu king aliwa ing lulub king tau ing makarinat keya? Iti e tataglus king keyang pusu, nune king keyang atian, at kaybat lumwal mu naman keya. Kaniting sinabi nang Jesus, pepakilala na king ing sablang pamangan malyaring apangan. At ngana pang tinuglung, Ing lulwal king asbuk ning tau yang makarinat keya, uling keta manibat i king pusu na, karing magmula ing marinat a kaisipan, at iyang mitutulak keya, ban dapat karing bage marok, pamanako, pamakamate, pamipakikatawan, kasakiman, pamanyapat karing bage e matulid, ing pamamurait, ing alang kanayunan, ing dirya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, at ing kamulangan. Iting sablang karokan manibatan king pusu ning tau, at iya ing makarinat keya. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, happy Wednesday kekayu ngan. O, malyari pung paki-greet tala namang happy Wednesday reng kasiping tamu. Kumusta kayu pu? Yes, mayap mu naman pu't masalese. Dakal man keka ngeni ing magpa-stress, remember, ita mung mabie ka ngeni at masikan, patune ne iti na agyang pakananu, bless ka pa murin. Amen. Amen. Palakpakan taya pu ing Ginu. E ka migaganaka, masakit man ing kekang bili, tandanan mu, e na ka paburen ning Dios a e tatabili. Amen? Amen, ne pu. Miyerkules ning kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun. At ing ebanghelyu tamu pu ngeni, menibatan ya kang San Marcos, chapter 7, verses 14 to 23. Nung pansinan tamu pu, katuglung ne ning ebanghelyu tamu napun. Anung nukarin, reting Pariseo ampon mapilan a eskriba, a menibatan pa Jerusalem, sinita da la reng alagad nang Jesus, king e da pamanuki king sadya dang tradisyun reng Judio, tungkul king pamanus gamat bayu mangan. At i Jesus, dimdam tamu, pigtanggul ne la. Ing maulaga, aliwa ing kalinisan mu pangkilwal, nune ing kalinisan pamilubluban. Ne pu, yang dapat at tune tamung dinan ulaga at pansin. Kaya ing hashtag tamu pu napun, atatandanan ye pa? Maging malinis at ali magmalinis. Ay, ita ing hashtag tamu. At i Jesus ngeni, anting katuglung na pu ning ebanghelyu tamu, tiglungan ne iting sermon na o pangaral na kareng kekaldan nung nanu ba talaga ing maulaga. What is essential? Nung nanu ba talaga ing makarinat king tau. Ne pu. Minsan pu atin kung ayalben a pelikula, akalingwan ku ne mu itang title na. Filipino movie ya pu ita. Ketang pelikula, balamu ating contest karin, ne pu. At ketang question and answer, kitang da ketang bida, ngana keya, "What will you do if you found out that your mother's heart is enlarging?" Mumuna, e pu bubulad iting bida, kaya ngana bigla, "I will be happy." Megtaka la ngan pu ring manalbe, kasi balu tamu, patse daragul ing pusu mu ning metung a tau, e masanting a sign ita, ne pu. Pero nganang tinuglung king sagut na, "I will be happy because my mother's heart is enlarging for others." Meaning, ngana pu, she is kind and more loving. "That's a good sign," ngana pu. O ita, pelakpakan de ngan pu. Ita pala, makanyan ne palang aintindian itang kitang da keya. Daragul ya pusu i ima na para kareng aliwa, kaya masaya ya. Ikwa ye pu ing kwento? Yes or no? Arwi, di yata makaing ikwa, ne pu. Anyway, ne pu. Mapin naman, ne pu. Nung king usapang health o pamikakatawan, e masanting na daragul ing pusu tamu. Mekadating tamung panamdaman king katawan tamu. Pero nung pisasabian ning kasalpantayanan, lalu na king pamanuki kang Kristo, ikatamu ngan kailangan maragul ta ngan pusu king pamangawang mayap, king pamipakit ganaka, lugud kareng aliwa. Amen? Amen, ne pu. Ing pusu tamu daragul ya sana kalupa na ning king Ginu. Daragul ya king masanting, king mayap, at king kabanalan. Tayi kayu mu pu, kung kutangan da ko ngeni, kumusta la pu reng pusu yu? Among mag-palpitate la pu. Makanita ya. Ne pu. O, malapit na pu ing Valentine's Day. Kapilan ya kasi? La, balu de, keneng Lunes ne pu. E ko sad nung ala kayung ka-date. E ko maginagpis nung anggang ngeni single kayu pa murin. In God's perfect time, datang ya rin. Amen. Amen, ne pu. Nung ala ka man ka-date ngening Lunis, simba ka. Kang Lord ka makipag-date, e na ka lakwan at e na ka paglokwan kapilan man. Amen. Amen, ne pu. Pusu. Yan ing didinan nang pansin ngening Jesus king kekatang ebanghelyo. Kaya pin pu manibat nandin, sasabian king pusu. Yan ing padinan nang ulaga kekatamu, ali mu kareting kekaldan o makiramdam keya. Nune, nanu pu ing sasabian na, ing pusu tamu sana, yang pekapaulagan tamu. Kasi, ne pu, sabi na pin, aliwa itang kakanan o papalub tamu king kekatang pamikakatawan, ing tune makarinat kekatamu. Nanung sabi nang Jesus king ebanghelyo? Ala yu king kakanan na ning tau ing makarinat keya. Nune itang balang amanung lulwal king asbuk na, bakit? Iti manibatan king pusu na. Balu tamu pu, kareng kapatad tang Hudyu, dakal la tutukyan batas, at metung kareti, ya pin ing pamangan a kakanan da. Jewish tradition held that some foods were clean and others unclean. Pero ngeni king ebanghelyo tamu, ibat kang San Marcos, ayaga na mismung sasabian kekatamung Jesus, na reng e gana-ganang pwedeng apangan, malinis na la. Ing pangilagan tamu aliwa reng pamangan a kakanan tamu. Well, for health reasons, pakakalale ta rin. E taya rin pu masyadung pandalasan ing chicharong bulaklak, ne pu. Pota miparanun ya ing bulaklak kekatamu. Pero kidding aside, ing tune tamung dapat pangilagan, ya pin retang lulwal kareng asbuk tamu. Ing laman da ring pusu tamu, na nung e tamu pakakalale, reta reng tune makarinat king kekatang pangatau. Amen? Amen, ne pu. King Acts of the Apostles, chapter 11. Ne pu, abasa taya karin ing kwentu nang Pedro. Anung nukarin mikapamitilip ya o vision, ne pu. Ing Dios pepakit ya kang Pedro, ban sabian na, na reng e gana-ganang lelangan na, na pwedeng apangan, malinis no ngan. In short, ala yu talaga king pamangan o ing kakanan tamu, ing makarinat king tau. Ne pu, ing maralas makarinat kekatamu, ya pin retang lulwal king asbuk tamu, ring laman da ring pusu tamu. Aliwa ing kakanan na ning tau, nune ing makarinat keya, itang lulwal king asbuk na, itang karokan na manibatan king pusu na. Yan dapat tamung pangilagan, na sana ring pusu tamu kalupa no ning king Ginu. Maganaka la, mayap la, malugud, mabibie king katutuan at ustu, ali king kalaraman, king dirya, king ketasan, king marok a pamanasbuk, king kasiran o tsismis, ampon nanu-nanu pang e masanting a bage. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, yan pu ing mayap a balita ngeni kekatamung aldo. At nanu pu ing hashtag tamu? Hashtag aliwa ing pamangan, nune ing karokan ing kekatang pangilagan. Malyari taya pung ulitan. Hashtag aliwa ing pamangan, nune ing karokan ing kekatang pangilagan. Ingatan tamu aliwa mu ing pamamangan tamung, o ingatan tamu aliwa ing pamamangan tamung tidtad. Na reng aliwa pu kasi sasabian da, ay, mamangan da ya. O Jesus na mismu ing sinabi ngeni kekatang ebanghelyo, ing nanuman pamangan malinis na. Ne pu, kanyaman kaya ing tidtad, ne pu, lalu na nung pata ing pemulug da, ne pu. Nung reng mas maulaga, nung reng pusu tamu, ring lalage tamu, o sisinup tamu king pusu tamu, retang mayap, retang masanting, ne pu. E ka pin mamangan tidtad, pero tiktak na ka man king kaimut, reng lulwal king asbuk mu e la masanting, puru la kasiran, nanu kaya ita? E ka pin mamangan babi, pero ing ugali mu naman, ugaling babi. Ay naku, nanu kaya ita, ne pu? Kaya nanu pu ing hashtag tamu? Aliwa ing pamangan, nune ing karokan ing kekatang pangilagan. Kasanting na pu panagkat kekatamu ing Ginu ngeni. Pakakalale tamu kareng amanung lulwal kareng asbuk tamu. Pakakalale tamu kareng gagawan tamu. Yan ing panagkat na ning Ginu. Mas masanting ing pakalinisan tala ring sarili tamu king kayapan, king ganaka at lugud. Kaya metung pung assignment ing lakwan ku kekayu. Magmula pu ngeni anggang next week. Balu ku pu assignment ku na ini kekayu, ulitan taya pu. Nanu ing assignment tamu? Kilub na pu ning paruminggu, bawal pa ing managkas. Ulitan ku pu. Kilub na pu ning paruminggu, bawal pa ing managkas. Ne pu, don't say bad words, nga tamu kareng anak. Pero maralas, ikatang matua, ikatamu ing manimuna. Pero ngeni, paruminggu, iwasan tamu pa. Mas masanting siguru, masanting lang amanu, kaya panibat king Ginu, patse makanta akit mu, ing pusu mu, maging kawangis ne ning king Ginu. Amen? Amen. Kaya nanu pu ing hashtag tamu? Aliwa ing pamangan, nune ing karokan, ing kekatang pangilagan. Palakpakan taya pu ing Ginu. Talakad tamu pu ngeni. Kaluguran kung kapatad, miyabe-yabe tamung makatipun keti ban aranasan pasibayu ring misteryu ning kekatang kaligtasan. Manalangin tamu king lubus mayupayang Dios, ban itugtug na king mabilug a yatu ing labis-labis nang grasya. At nga tamu ngan pung sumabi, O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Ulitan taya pu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing sablang mitagulaling king bie ra ding king Dios, ban king kapamilatan ning keyang grasya, manatili lang tapat king karelang pangaku. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para king kapayapan, pilatan da ring bansa, ban mapawi ing sablang kaguluan, at ding sablang balayan, mabiasa lang sumuyung timawa king Dios, at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing mangatuang magdusa king pamagdili-dili at sablang uring kapansanan, ban apakit tamu ing kekatamung lugud kapamilatan ning pamaglingap karela, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para kekatamu ngang makatipun keti, mabiasa ta sanang magtimpi king sarili, ban ding pusu tamu at labi, manatili lang malinis, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. O Ginu, dimdam mu ing panigapu ning kekang balayan. Balikdan me sanang mitmung pakalulu, at agad mung pakibatan ing keyang kayadwanan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa dua mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikalagayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing tinape at alak a binie mu kekami bilang pamangan ding kekeng kaladua, maging sakramento no sana ning kekaming kaligtasan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, atin yang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisan metung sana king karela. Kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, ngeni ing kamatayan mi. Subli mung mebie, sibli mu ing Jesus, datang ka. Datang ka. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Among Raul, ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Aleluya, amen, aleluya. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, ipakit tamu mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kapayapan pu. Pilan kayu pu? Pakaluluan. Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, darake mu kami king kabilugan ning kekang lugud. At dirinan mu keng bayung sikanan a lub kaniting pamagmasusi king Eukaristia. Ding taung ausan mung mag-obra keti king yatu, maging epektibu la sanang talapatutu king katutuan ning Ebanghelyu, at gawan ming metung a mabie pangayatsu busal mi na niting yatu ing kekang Santa Iglesia. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu.